Бу бүгүн мин оҕом Тарабукин Владислав Эдуардович аатыгар патриотическай республиканскай күрэх саҕаланна. Бу күрэх былырыын эмиэ буолбута уонна бу быйыл эмиэ иккис сырыытыгар буолан эрэр. Быйыл оттон кыттааччы оҕо элбэх кэлбит. Уонна то бу биһэҕэ эмиэ куоракка, Дьокуускай куоракка республиканскай студент оҕолорго күрэхтэһии буолла. Ол күрэхтэһии кэнниттэн бу Сымахха Баатар оскуолатыгар үлэлээ үөрэммит уонна үлэлээбит сиригэр бу күрэхтэһиигэ кэлэн турабыт. Бу маннык күрэхтэр патриотическай күрэхтэр буолалларыгар үөрэбин. Бу күрэхтэһии өссө даҕаны инникитин буоларыгар баҕарабын. Бу маннык күрэхтэһиилэр оҕолорбутун патриотическай олоххо үөрэтиэхтэрэ, бу дойдуларын инники өттүтүгэр көмүскүүр дьоннор үүнүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Элбэх команда кэлбит, киһи көрө үөрэр. Эбэһээт бу оҕолорбутун анарата сылдьан олохторун толук биэрбит уолаттарбытын үйэтитии эбэһээт наада. Оннуттан бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн улуус олохтоохторун армия улуус уолаттары аҕалары барыларын эҕэрдэлиибин. Кыайыы буолуо, уолаттарбыт бары төннөн кэлиэхтэрэ, онно эрэнэбит. Бүгүҥҥү республиканскай иккис төгүлүн ыытыллар баатара баатырдара боевой табаарыспыт Тарбыкин Владислав Эдуардович кини сырдык ааты ыытыллар. Бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр Уус Алдантан, Тааттаттан уонна Мэҥэ Хаҥаластан уопсайа 13 хамаанда кэллэ. Ол курдук оҕолор күрэхтэһиэхтэрэ строевой хаамыыга, автомат ыһан хомуйуутугар, автомат маҕаһыына иитээһинигэр, наарта ыстаныыта, пулевой стрельба, ону таһынан ОФП. Оҕолор бары сүрдээҕин бэлэмнээхтэр, сүрдээх бэлэмнээх кэлбиттэр. Оннуттан ким бэлэмнээх, ол кыайдын.